Croeso i Radio Gwynllw gyda fi Amy, fi Tesli a fi Katie. Mae dydd Sant Folan yn dod cymbo hi. Ydych chi'n mynd i rhoi card yn ei digariad? Dydw i ddim yn dallu diwrnod Sant Folan. Neu fi, ond mae rhieni i'n siarad am mynd i ffwrdd am y penwyth nos. Wel, dyna digon o siarad am ni nawr. Wedyn ni'n mynd i siarad am beth sy'n i dod. Nesaf mae yna can. Ben ar dy glistog Roi meni ar fy ni Ac edrych I glygu di Yn byn, byn, glygu di O'ch di, ti mor dda I mi Cynnyn breichio cysgon drwy nos Reir antisgyn ar y to Ffyrdd I gyd I cael Does dim rhaid I ni fynd i'r gwaith O eira ti mor dda I mi Sirenau Y peth a lleia sydd o hyd yn well Nath stŵr a sŵn o byd Godwn I byr at yng Nghechyd Flama coch yn cnes yr eilwyd Mwg yn codi dros y to Allan nawn i'r eira Hwyl traed ar ein no O traed sy'n mor dda I ni Cnesu'r galon, cnesu'r enau Y peth a lleia sydd o hyd yn well Na'r stŵr a sŵn y byd Codlw'n wydyr a ti'n iechyd
Drawn ni nawr i'n ferched newyddion efo Sophie, Lauren a Megan. A dyma rhai digwyddiadau ar draws y ysgol. Llongyfarchiadau i'r tîm bildroed bechgyn blwyddyn 11, yn mynd trwy i'r rhwng go derfynol o gwpan dan 16 Cymru, gan curo tîm arach 3-1. Bydd yr adeilad dysgu newydd yn barod yn mis Medi, a'r peth orau loceri i pen. A dyma rhai o'r clybiau. Blwyddyn 7, Clwb Gwyddoniaeth gyda Miss Blendon a Miss Worthington am un o gloch ar dyddiau. Blwyddyn 7-8-9, merched, hoci, pêl-rwyd, rygbi a dawnsio stryd, rygbi a pêl-droed i'r bechgyn, hefyd clwb celf a textil. Cofio am y surgeries hefyd, fyseg, ystafell 40 amser cynio dy hun, bioleg, ystafell 35 dydd mawrth amser cynio, cemeg, dydd merched, ystafell 28, a mas, pob egl a cynio ystafell. Cofiwch bod hanner tymor rhwng chwefro 21 a chwefro 25, a bod dydd hyfforddiant mewn swydd ar y 28fed. A cofiwch edrych ar gwefan ysgol www.gwentlliw.weebly.com. Yna gallwch gweld negeseuon, amserlen a pethau fel nos rieni, tygau a lefelau A. Diolch yn fawr a nôl i'r stiwdio. Diolch ferched am y newyddion. Ac nawr, rydyn ni'n mynd i gwrando i cân.